ryke'ykuéra ko árape ñamohu'ã mbeguekatu ojahávo ko semana ñamohu'ã hag̃ua avei el capítulo 7 del Evangelio de Lucas. Ko'ápe ko los versículos 47 al 50 omombe'u ñande mba'éichapa omohu'ã la ivisita Jesús a la casa de Simón el fariseo. He'i ñandéve péare, pépe, Upévare ha'e ndéve, Simónpe oñe'ẽ hína Jesús, umi heta heko vai va'ekue ojehejareipa chupe oporohayhueterei hague rehe. Pe heko vaikue ojehejareíva michĩva sa'ive ohechauka imborayhu. Upéi he'i pe kuñáme, Nde reko vaikue ojehejareipa ndéve. Umi ambue ojereru hague oho hag̃ua okarúvo oñepyrũ oporandu ojupe, Máva piko kóva? Angaipágui jepe oporopysyrõva, máva piko kóva la operdonáva la pekádo la ikatu hag̃uáicha ohupyty la salvación? Jesús katu he'ive ojerévo pe kuña gotyo, Rejerovia rupi reñepysyrõ tereho py'aguapýpe. Ha'e ou kuri hasẽ soro ohecha la hekove ky'a ivai la ipórte ha ko'ág̃a ojevy py'aguapýpe. Mba'éicha rupi? Pórke ha'e orrekonose la heko iky'aha, péro oñemboja junto a la única fuente ikatúva ñaneperdona ha operdonáva ichupe. Ha nde ha chéngo che angirũ, la ñande pekádo, la ñane angaipa, ñane ánga ijaipa he'ise péva pe pekádo. El único ikatu operdona péva héra Jesucristo. Ha ha'éngo pearã ou va'ekue ko yvy ape ári. He'i en otra parte San Lucas avei, ou va'ekue oheka ha'e a lo que estaban perdidos. Ha nde ha chéko en algún momento ikatu jajemomombyry ra'e ndajejapopái Ñandejára oipotaháicha. Ko'ápe ko Simón, ha'e oñandu ojapo porãmbaite hague, péro ko'ág̃a Jesús ochuka chupe ha'e ndojapo porãmbaitéi hague avei. Ha ko'ág̃a la hentekuéra ohupytývo la perdón ko kuñakarai hekoky'amíva, peteĩ oikóva ha'e haguéicha peve ovende hete omantene hag̃ua ifamíliape. Ko'ág̃a ha'e ojevy py'aguapýpe pórke Ñandejára operdona ichupe. Ñandejára resa renondépe ndaipói ni peteĩ angaipa ha'e ndikatúiva operdona. Ñande ñarrekonoséma guive ha ñañakãity ha ñañemboja hendápe, ñande jajevýta py'apiro'ýpe. Ñañembojamíkena hendápe ko árape, ikatu hag̃uáicha ha'e ñanembopy'apiro'y, ñanemopotĩ ha ñandeprepara ñaime hag̃ua hendive la Irréinope. Añua guasu ndéve g̃uarã ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.